Pocong-pocongan, budak. Oh, pocong-pocongan. Salah dengar gue. Terus yang jadi pocongnya siapa, Nek? Itu dia tuh, itu dia tuh. Tuh si Hansip. Lihat aja, mukanya udah persis, persis pocong. Tinggal lu dandanin aja sedikit-sedikit. Jadi deh. Ya. Rika harus kawin sama Olga. Lu denger ya? Nggak usah denda-denda. Si Rika emang udah rindu sama lu. Cuman dia benci. Sekarang terserah lu deh ngaturnya bagaimana. Hah? Lu cari, lu usaha supaya dia nggak benci. Rindu yang ada. Ini duitnya pada sini duitnya. Nah, sekarang gua udah gocap ya. Cepet gua sekarang. Ya. Nah, gitu dong. Teh, teh judi teh, tangkep teh, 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 teh. Apaan? Tate, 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 mau netek lu? Judi teh, judi, tangkep. Mulai hari ini gue udah nggak mau lagi urusan-urusan RT. Masa bodoh. Yang sekarang gue pikirin, Angsi. Bagaimana caranya si Rika itu yang tadinya benci jadi rindu sama gue. Lah. Pak RT, aye perhatiin kok Pak RT rajin bener sih. Pakai segala nyapuin rumah aye. Ada apaan sih sebenarnya? Ya belum tahu. Gue mau diangkat jadi lurah sama laki lo. Yeh, orang yang mau diangkat jadi lurah itu laki aye, Pak RT, bukan Pak RT. Kata siapa lo? Kata laki aye. Aye denger sendiri kok, dia nelpon. Nah, terus kata laki aye nih, aye mau jadi ibu lurah. Berarti pan laki aye pak lurahnya. Wah, kelewatan tuh orang. Janjiin gue jadi lurah, gue cuci piring, nyapu, nyambel. Akhirnya begini nih. Ya Allah. Pak RT, udah pulang? Hmm? Udahlah, Nek, nggak usah ngomong, Nek. Olga kayaknya ingin meletakkan jabatan Olga sebagai RT kepada nenek. Olga mau berkelana lagi, Nek. Dengan judul Berkelana Jilid 4. Ya Allah, gue aja nih bosen rasanya dengernya berkelana, berkelana. Lu kagak bosen-bosennya ngomong tuh. Nih dengerin, lu itu udah abis 2 pasang sendal selama berkelana. Ingat, hah? Ada kasus apa lagi sih? Ini kasusnya besar banget, Nek. Jarang-jarang di dalam percintaan, benci tapi rindu. Jadi begini, Nek. Si Rika itu sama Olga rindu, tapi benci. Olga kepingin Rika itu rindu terus sama Olga. Bencinya enggak. Itu yang Olga pikirin. Ya, itu mah kecil. Ih, perempuan sih gampang diakalin. Supaya dia tetep rindu sama lo. Bikin aja lo pocong-pocongan. Bencong-bencongan? Pocong-pocongan, budak. Oh, pocong-pocongan. Salah dengar gue. Terus yang jadi pocongnya siapa, Nek? Itu dia tuh, itu dia tuh. Tuh si Hansip. Lihat aja, mukanya udah persis, persis pocong. Tinggal lu dandanin aja sedikit-sedikit. Jadi deh. Ya, Olga, udah beres nih pocongnya nih. Aduh, Nenek, pinter banget sih ini kedandanin tuh pocong. Bedaknya tebel banget kayak mau nyinden nih pocong. Nek, Nek, Nek. Kalau bisa pocongnya pakai gigi-gigian, Nek. Biar kayak Dracula, Nek. Mana ada pocong pakai gigi Dracula? Ah, Nenek norak banget sih. Emang nggak pernah ke Amerika ya, Nek? Pocong Inggris kali. Mungkin, Nek. Makanya, Pi. Kalau Mami bilang masuk tuh masuk. Pakai segala nongkrong di depan rumah. Kan jadi masuk angin nih kayak begini. Mami, Ada apa? Ada pocong di belakang. Laki perempuan. Laki-laki kayaknya. Pocong, papi, papi, pocong, papi. Papi, usir dong pocongnya, papi. Papi, Papi, usir, Pi, usir pocongnya, Pi. Usir pocongnya. Usir pocongnya. Hoi, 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 hoi. Apa-apaan sih? Berisik banget teriak-teriakan ke orang mau beranak. Hah? Noh, kedengeran noh. Ampe RT rumah Olga. Malu-maluin. Apa-apaan sih? Olga, Olga, Rika ketemu bencong. Pocong, pocong tolongin nggak? Aga, tolong apa, Ga? Kita pada takut semuanya nih, Ga. Astaga. Cuma gara-gara pocong doang. Udah, jangan khawatir. Kan ada Olga. Olga berani. Udah, urusan Olga. Tolongin, Ga. Bencong! Bencong! Pocong! Dengar baik-baik ya. Pergi lo jauh-jauh. Jangan kurang ajar lo. Lo nggak tahu gue siapa? Hah? Gue ini ceweknya Firaun. Hah? Jadi lo awas lo macem-macem sama gue. Pergi lo sono. Dia ngobrol sama pocong nih. Pergi. Kalau lo sampai balik lagi, lo ntar gue hidupin, gue matiin lagi lo. Baik, saya pergi. Nggak balik-balik lagi ya. Oh, Pap, hebat bener si Olga. Kayaknya dia pantes dikasih bintang Mahaputra kelas 1. Ayo jadi pengen cepet-cepet kawin sama Olga. Aduh, jangan kawin dulu. Ini urusan pocong dulu beresin. Kawin lo. Pocongnya udah kabur, udah kocar kacir, nggak tahu kemana larinya itu pocong. Hebat. Tapi diperkirakan malam ini kayaknya pocongnya bakalan datang lagi. Waduh, bagaimana Kak? Udah nggak usah khawatir, jangan takut. Olga punya ide. Gimana kalau Olga nginep di rumah ini? Waduh, waduh. Tapi Olga tidur sama si Rika. Waduh, waduh, Mi, dia mau belah, Mi. Habis anak kita dipesiangin. Aduh. Iya, emangnya ikan disiangin? Ya, paling gak dipanen. Ah, udah. Gimana nih? Begini aja, Kak. Bagaimana sekamar berempat? Ya elah, tidur aja pakai sekamar berempat kayak anak panti asuhan. Nggak iseng. Siapa yang iseng sih? Mau dijagain nih si Rika. Gimana, Pi? Lu berani? Ih, lu maunya maunya. Gue nya curiga. Maaf Pak Tajir. Saya? Pak Camatnya lagi kumat ambeyennya. Jadi nggak bisa ngantor. Tapi ada? Ada. Ya. Ntar juga sebentar lagi keluar. Makasih. Iya, makasih Pak. Tajir. Pak. Iya. Berat bener kayaknya, Pak. Maklum. Iya. Kankernya lagi kumat. Iya, Pak. Iya. Bapak udah ke dokter? Sudah sih, Pak. Soalnya begini, Pak, kalau kanker dia suka merembet, Pak, ke pantat. Iya, benar, Pak. Maklum, kanker elit. Pak, ini singkat aja nih, Pak. Kapan kira-kira saya dilantik jadi lurah, Pak? Gini, Pak. Rencananya sih besok. Alhamdulillah. Tapi saya lihat track rekornya sangat memalukan. Dulu kan Bapak pernah jadi tukang asinan. Ya, memalukan sekali, Pak. Terus saya bagaimana, Pak? Ya batal jadi lurah. Aduh, udah khusus. RT Olga! RT Olga! RT Olga! Cina nih, RT Olga mana? Si Olga udah nggak mau ngurusin RT lagi. Gantinya gue. Ada apa lu? Ini RT Amir gagal jadi lurah. Makanya dia ngamuk-ngamuk di rumah. TV dibanting, meja dibanting, ayam dibanting, kucing dibanting, tetangga juga dibanting, Cina nih. Ini katanya semua gara-gara Bang Tajir. Makanya dia mau membunuh Bang Tajir. Kagak ada bunuh-bunuhan. Sekarang begini aja, RT Amir suruh dia jadi pocong-pocongan, ya. Terus dia datang ke rumahnya si Tajir tuh. Si Tajir ditakut-takutin dah tuh sama pocong-pocongan tuh. Sampai mampus dia, ya. Gitu aja. Gak pakai surat izin? Gak usah. Nih, pocong itu gak usah pakai surat izin. Ngerti lo? Muka papi kenapa ditekuk begono, Pi? Sekarang Mami pikirin sampai nggak kesel. Papi hampir tiap hari ke kecamatan. Tahu-tahu ada berita dibatalin jadi lurah, Papi. Ya, Mami batal juga dong, Pap, jadi ibu lurah. Percuma. Mami latihan saban hari pidato di depan kaca. Batal deh jadi istri pejabat. Terus, entu tuh si Pak RT. Katanya dia juga mau jadi lurah, no. Ah, masa bodoh lu mau jadi hantu kek. Jadi jin kek, bukan urusan gua udah. Mana si Tiger? Gua mau kerjain dia, biar mati sekalian. Kagak tahu deh gimana kalau kagak ada Bang Olga. Tiap malam tuh pocong nyamperin Rika terus, Bang. Nakut-nakutin aja terus. Udah dong Rika, kan sekarang udah ada Bang Olga. Jadi jangan pernah takut yang namanya pocong, kuntilanak, leluwe, kolor hijau. Semua pasti takut kalau ngeliat Bang Olga. Ya? Abang tuh hebat banget sih, Bang. Gimana caranya sih kok mereka bisa takut sama Abang? Iya, Abang kan punya baca-bacaannya. Nggak sembarangan, Rika. Ajarin Rika dong, Bang. Nggak bisa dong. Ntar kalau Abang Olga ngajar Rika baca-bacaannya, ntar Rika nggak perlu Abang Olga lagi buat ngusir itu pocong. Abang. Astagfirullahaladzim. Hah? Pocong beneran! Ada pocong beneran! Allah! Pocong! Pocong! Kak, ketemu pocong beneran nggak? Di depan. Ih, serem. Nggak, mulai sekarang gua ogah disuruh-suruh jadi pocong nggak? Mendingan gua jadi hansip aja ya. Apa? Lu suruh hanya dia? Ada apaan sih ribut-ribut di malam, ha? Ini nih, Mi. Ternyata pocong yang suka nakut-nakutin Rika. Hansip tuh suruhannya si Olga. Dasar gombal lu. Kurang ajar lu ya. Banyak akal lu ya. Mauin anak gue pakai hansip sudah jadi pocong. Gue kepret lu. Gue raup muka lu. Mulai detik ini nih ya. Mulai saat ini nih ya. Lu jangan deket-deketin anak gue. Pergi gak lu? Lu juga mau aja lu. Mau aja suruh lu. Apaan lu? Dasar lu ya. Lu nyuruh-nyuruh itu buat nakut-nakutin kucing.